Aduh, hujan. Mana pakaian belum diangkat lagi. Basah. Aduh, basah lagi. Mana besok mau dipakai? Ih, malas. Kira, lo tau nggak? Aku tadi ketemu ini kan, katanya tuh ada kayak teknologi yang bisa angkat jemuran otomatis gitu. Wah, aku juga mau dong. Soal ini celana aku tadi. Aku kerjaan rumah jadi basah. Dia mana besok mau dipakai lagi. Tada! Ini adalah prototipe jemuran otomatis. Itu bisa ngebantu kalian buat angkat jemuran kalian secara otomatis loh. Jadi jemuran prototipe otomatis itu bisa